Tikulandireni lero Loweruka pa 22 April 2023 pano patiyankhuleni Ambuye pamene tabweranso ndi mawu a Mulungu kuti tigawane ndi kuwasinkhasinkha. Atithandize kuti moyo wathu wauzimu ukhale ukukulirakulira ndipo ifenso tizikhala ochita zimene Mulungu akufuna. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, kuzera mawu anu tsiku la lero mukutiwuza tisakhale anthu amantha. Nthawi zonse tizikhulupirira Yesu Khristu amene amakhala pakati pathu ngakhale sitimamuona ngakhale sitimamugwira, koma amakhala pakati pathu nthawi zonse kutilimbikitsa kuti tichite kufuna kwanu. Mutithandize pamene tazindikira kuti ntchito ndi ambiri, tithe kuwapasa anthu ena nawonso ayigwire mogwirizana ndi zimene inuyo mukufuna. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mntchito zathu omwe mutu 6 ndime 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Christina Chakalamba, Administrator patiyankhuleni Ambuye kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 6 ndime 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi. Atumwi mutu 6 ndime 1 kulekeza 7. Masiku amenewo ophunzira aja ankachulukirachulukira, koma Ayuda olankhula Chigiriki anali ndi dandaulo pa Ayuda olankhula Chiyuda, kuti akazi awo amasiye sankasamalidwa bwino pamene zachifundo zawo za tsiku ndi tsiku zinkagawidwa. Tsono atumwi 12 aja adasonkhanitsa gulu lonse la ophunzira nawawuza kuti sibwino kuti ife tizisiya kulalika mawu a Mulungu kumayang'anira za chakudya. N'chifukwa chake abale, pakati panupo sankhanipo amuna 7, ambiri abwino, odzazidwa ndi Mzimu Woyera ndiponso ndi nzeru. Tidzapatsa iwowo ntchitoyi, koma ife tidzapereka ku ntchito yakupemphera ndi kulalika mawu a Mulungu. Mawu amenewa adakomera gulu lonse lija, motero adasankha Stefano, munthu odzazidwa ndi chikhulupiriro ndiponso Mzimu Woyera. Adasankhanso Filipo, Polokolo, Nikanole, Timoni, Pamenasi ndi Nikolasi wa ku Antiokeya, yemwe kale anali atasiya chikunja kutsata Chiyuda. Adawayimiritsa pamaso pa atumwi, ndipo atumwiwo adawapempherera powasanjika manja. Mawu a Mulungu ankafalikira ponseponse, ndipo ophunzira ankachulukirachulukira ndithu ku Yerusalemu. Asembe omwe ambirimbiri ankamvera chikhulupirirocho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Mutu 6 kuyambira ndime 16 kulekeza 21. Mene kunkayamba kuda ophunzira ake a Yesu adatsikira ku nyanja. Kumeneko adalowa mchombo nayamba kuwoloka nyanja kupita ku Kapenawo. Ndima udagwa, Yesu osafikabe kwa iwo. Komanso nyanja idauka chifukwa mphepo inkaomba kwambiri. Atapalasa chombo ulendo okwanira mitunda 3 kapena 4, adaona Yesu akuyenda pamadzi nkumayandikira ku chombo chawo. Motero iwowo adachita mantha. Koma Yesu adati, ndine, musaope. Adankweza Yesu mchombomo mokondwa, ndipo nthawi yomweyo mchombocho chidakocheza ku mtunda kumene adalingako. Mthenga wa Ambuye.
Mulungu amatikonda, Mulungu anatipasa nzeru zotithandizira, komanso Mulungu anatipasa luntha lotithandizira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Petro ndi anzake ataona kuti ntchito akuyigwira ndipo ikuchulukira, anaganiza zokuti athandizenso anthu ena amene amasowa chithandizo chawo. Panali azimayi amasiye, ana amasiye. Kodi ife amene tili otanganidwa ndi kulalikira, kutanganidwa kuchiritsa anthu, awawa sopano tizathandiza nthawi yanji? Ndi amene Mzimu Woyera anasogolera kuti musankhe anthu ena amene mwakhala muli nawo mukuwaziwa bwinobwino, iwo asanduke ngati madikoni, azithandiza azimayi amasiyewa ndi anthu onse amakusowa chithandizo china chapadera chosiyanasiyana. Ndipo atapemphera anasankha anthu 7 amene anali ngati madikoni oyambirira kuti athandize mpingo wa Ambuye Mulungu. Ndipo tikumva kuti sikuti anangosankha mwachisankhesankhe ayi. Anthu apoyambirira anali kukhala ambiri abwino, ozazidwa ndi Mzimu Woyera komanso anzeru, ndipo anawapasa ntchito yangati imeneyi poyambirira kupempherera komanso kulalikira mawu a Mulungu komanso kuthandiza iwo amene anali amasiye. Ndipo amene anasankhidwawo anasankha Stefano, ozazidwa ndi chikhulupiriro ndiponso ndi Mzimu Woyera. Adasankhanso Filipo, Prokoro, Nikanore, Timon, Pamenas ndi Nikolasi wa ku Antiokeya kuti iwo athandizire ntchito yangati imeneyi. Onse analipo 7. Zikutiphunzitsa zotani? Ena mwa ife timakakamira ntchito. Bambo mfumu ali ndi ansembe omuthandizira awiri, china chilichonse bambo mfumu. Asisteri ali ndi asisteri anzawo amene amakhala nawo convent 4 or 5, koma china chilichonse afuna zipanga munthu mmodzi yekha. Ntchito kugawana zimathandiza, sumatopa mwansanga, zimathandiza nawe sokhala ndi mpata ona zinthu zina zosiyanasiyana. We must learn to delegate. We must learn to divide our daily assignments kuti zina zake ziyende. Ukakamira zinthu wekha, zina zake zimene zinanena kuthamanga sizimathamanga, chifukwa wekha one apo, wekha kuone apo. Choncho zimene akuchita Petro ndi anzake apa akutiphunzitsa kuti ntchito imene Mulungu atipasa tikuyenera kugawana, si ya munthu mmodzi kuyambira tsiku loyambirira mpaka na tsiku la kumapeto. Ayi. Anthu amene tili nawo tiakhulupirire, tiaphunzitse ntchito, azigwira ntchito ya Mulungu, kuti ufumu wa Ambuye Mulungu ufalikire ponseponse, anthu osiyanasiyana athe kuthandizidwa ponseponse. Ambuye Yesu sakanatha kupanga okha zonse, chifukwa anasankha ophunzira ena 12 kuti agwire nawo ntchito limodzi. Ndipo tikamawerenga Luka mutu 10 timamva kuti ophunzira amenewo anawatuma 72, anawatuma awiri, anapita kumalo kumene Ambuye Yesu ankafuna kuti apite 36 places. Ambuye Yesu anakhala kunena kuti afuna apite okha kumalo konseko 36 places. Zinakatenga nthawi yayitali, koma anthu anatenga mwina kanatenga 1 week. Zimathandiza kuona kuti konse kunagwidwa ntchito nthawi imodzi, anthu ndibwera mazapereka malipoti. Ife also we need to learn to delegate. Ife also we need to learn to divide our duties. Kuti inu pangani chigawo icho, inu pangani chigawo icho, ndipanga chigawo icho, kuti zinthu zambiri ziyende mwansanga ndipo zinthu ziyende bwino. Kwathu ndikupanga monitor komanso supervise kuti zinthuzo zikuyenda bwinobwino. Izi zimene tikuphunzira kuchokera mawu athu oyambirira. Ntchito pa khomopo, nyumbamo, kandi amayi kandi abambo. Abambo daily amayi kupempha ya tomato, daily kupempha ya mchere. Zinazo asireni kuti anthu zapakhomo izi muziyendesa ndinuyo. Asireni ndalama, amayiwo azigula zonse zofunikira. Kama magula ndinu abambo, inu amayi asireni abambo ndalamazo, azigula zinthu zina zosiyanasiyana pakhomopo kuti zinthu zina ziyende bwino. Let us also trust our own children. Tiapase ma responsibilities. Ndikukumbukira chabwino ife mwina tili kwa ana tili ku secondary school kakapa holiday pacha. We could give each other roles. Kuti iwe uziyang'anira za breakfast, iwe uziyang'anira za lunch, iwe uziyang'anira za supper, iwe uziyang'anira za khona luje. Ndipo aliyense amapasidwa ndalama zofunikira. Chabwino mayi athu anatamwalira, koma that was the responsibility we are being given. Kuna kuti ziyang'anirana wina ndi nzake. Ndipo tikaona kuti wina wake walephera, kama pakati pa mwezi wina wake zinthu zina sinaende bwino, amene timamulanda udindo wangati umenewo. Kuti asazampase udindo wangati umenewo chifukwa watilepheresa, watikhalisa ndi njala mwezi wangati umenewo. Ndetu kunena kuti let us also teach our children. They have to be responsible. Tiapase maudindo osiyana-siyana pa zinthu zina zimene kuti iwo angathe kukwanirisa pakhomopo kapena malo kina kulikonse. Pamene tapanga train ana athu choncho, pamene tapasa ma responsibility zanga zimene tichazo, ndi kumapanga monitor, kumapanga supervise, tizazindikira kuona kuti nsogolo muno tapanga build ana onena kuti asakhala asogoleri abwino, asogoleri amphamvu, asogoleri odalirika mu njira zosiyana-siyana. Choncho chimene tikuphunzira kuchokera mawu athu oyambirira ndi sharing of responsibilities. Tisakakamire zinthu tokha, sadakakamire udindo tokha,
tathandize takhulupirira anzathu amene Mulungu atipasa kapena anthu amene Mulungu atipasa kuna kuti tigwire nawo ntchito zosiyanasiyana wherever. Let us trust each other, let us trust one another kuna kuti tigwire ntchito ya Ambuye Mulungu moyenerera mpaka na kumapeto within a shortest period of time kuti zinthu zambiri zithe kuyenda bwinobwino. Amene muthenga wabwino tikumva za Ambuye Yesu amene akuwapeza ophunzira ake pa ulendo wa pamadzi, ndipo pali mphepo pali mafunde, anthu aja ali ndi mantha, koma Ambuye Yesu akubwera akuyenda pamadzi ndikulowa nawo, mphepo ija ndikusiya mpaka nakafika kumene anali. Choncho chofunikira nchona kuti pa ulendo wathu tikhale ndi chikhulupiriro cholimba, tizindikire kuti tili tokha, tili ndi Ambuye Yesu, tili ndi Amayi Mariya, tili ndi Mulungu, ndipo tikatha kukafika ulendo bwinobwino. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, mukhale nafe, mutiyang'anire ife amene timakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana pa ulendo wathu wa Chikhristu. Lolani Ambuye Yesu kulowa m'bwato mwathu ndipo atithandizire kuti mafunde amene tikukumana nawo komanso mphepo imene tikukumana nawo itheretu, ndipo ife tikalunjike ku malo amene tinayenera kukafika. Titetezeni kuzoopsa zosiyanasiyana mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.